wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda, nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburuna, dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de'na paja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de'na gaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kega sama malari, semua sininna decengnge ipigau'e iya engkae mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Jaji de tu tau makkeda diasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minum, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkuraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iyapa nawedding paja malolongeng pahala iyatu tau makkibuangngi iyatu narekko paja napakkeguna tau iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake tau majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. No yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka nappettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibua onrong iya napakkegunai tauwe, serupa iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekan ni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah, itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakangngi nengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi macilaka toi. Gitu. Iya, aja na takkeda namo 10 anana ko de gaga millau doangengngi to macilaka ha. Tette'i macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de gaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakangngi sappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko naiteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu naiteppu asengnge nasa, ai, iya ko iya tu. Ah, itu manu ladda. Ah, kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung assisumpungeng loloe pappalampe sunge, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangngi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakke guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pettu carana nengka deceng ipigau, de napettu. Iya pa iya ko tairennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Iya, kan makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuangeng, pe sabarano. Apa iya kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na degaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Pekku carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akkibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala sayyidina. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca ko nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Iya. Nah, bolokasi ki paling monri. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkeda ka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki misseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa na engka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi purapi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kiburu'e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jaji berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde'e to siladde sappai pekkui carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuangenna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung. Dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi salama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Ah, makanya iya kokko mopi kiburu'e tauwe, aja tappettu millau doangeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Baru berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkada iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicarai tentang tau matewe. Tau tuo manemmi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara to matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujiang kamanengi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompo, wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim. Tajellokanga pola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mabalengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe. Narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna korangnge, itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang, alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Iyanaro pahala melo ikiringangi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iyaro. Jadi, appalannami tu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Korang itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagguruangan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta, nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda waji ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Duang rupa nappaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang iniakeng untuk de. Cukup membaca Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwoe gangka sininna iya matewe. Mappamulai umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essoewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwe eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca ero. Tongeng maponco'mi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doangeng ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatta makkeda, assempajang, iyako sempajang issa biasa podangi mangero. Iyako sempajang issa tabaca, iko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakanni khusus dua waktu saja. Iya mupura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita, "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah apa di? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambo'ta. Iya. Jadi wa li ashabi, denia sahabata. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfarna, akkeda bani, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Bahkan di tarekat kita diajarkan, iya tu ko tareka iya pagguruangeng tu, napagguruangeng tau panrita iya pattareka. Makkeda iya ko to melo matinro ibacai Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, nappikiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya, ko de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Nah, itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Nah, iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawapai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iya tu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro te na melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna Nabitta. Kegana syafaatna Nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura assalawat ni, usahakangngi na mega salawat tellokko Nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa na maladde mupoji Nabitta. Tapi iya pa na mannessa pappojimmu lao ri Nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu. De to, iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, sagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1000. 11 menne tu 1000. 11 menne. 1000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1000 yolona loro, 1000 monrinna loro, 1000 yolona assara, 1000 monrinna assara, 1000 yolona mangaribi, 1000 monrinna mangaribi, 1000 yolona issa, 1000 monrinna issa, 1000 to yolona subuh, 1000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja moi ro kan magampang moi baca, sallallahu ala Muhammad. Aja tona ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk, de nana saliwang, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na de na kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli bacani matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikir ki ilalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Tapi ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihanna hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi ko kui lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Jadi tidak, tapi tidak masalah, penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppa'na siddi selleng, narekko de nayasai pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iya ko lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti depa memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko Maladde ipoji te kang toli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati ki maladde napoji, boh, de napaja napau. Pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal makamoe ga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina massikiri, insya Allah. Dena naleppe. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e deni rulle ko tuli sayyidul istighfar. Nasaba kang iyaro nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiahkangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, iya mi roba maladde diharapkan, mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa iya tu ko laleng kuburu engka napaccalang. Engka narampe alena gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala, to melo rewe de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de maringerrang, makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa nakama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewe lokko lino massumbangengngi waramparanna de.